Oke CS ku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Anak Kampung Warutua. Nah, hari ini sebenarnya tidak ada tugas mancing, cuma hari ini mau tes joran baru sama, kalau tidak salah Pak, BC atau apa namanya. Ini kiriman dari keluarga. Nah, dia lihat YouTube saya, akhirnya karena reelnya kecil mungkin merasa apa, akhirnya saya dikirimkan ini. Alhamdulillah, terima kasih. Yang kirimkan paman, yes. Nah, ini saya coba ini belajar casting di paret ini dulu. Bukan paret sih, ini kolam ada 7 kolam. Nanti kita datangi semua. Kalau dilihat dari ikannya sih ada ikan gabusnya. Nah, cuma mohon ini CSQ, mohon pencerahan atau pembelajarannya cara memakai BC atau apa, ndak ngerti nih. Reel yang seperti ini katanya untuk casting bagus nih. Nah, oke CSQ, sebelumnya saya ucapkan selamat menunaikan ibadah puasa, karena puasa 5 hari lagi. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat menjalankan ibadah-ibadah kita bagi umat Islam yang menjalankannya. Oke CSQ, terima kasih banyak telah mengikuti. Kita coba nih yang baru. Cus, lanjut. Ini kolamnya. Cara makainya pun belum ngerti nih Ces, seperti apa nih makainya. Kemarin saya coba di rumah pakai batu. Wah, kusut Ces, nggak tahu di sini. Kusut Ces, kusut. Masih kusut Ces, kusut benangnya Ces. Ternyata sulit makainya Ces. Jangkauan lemparan saya pun mungkin tidak sampai 10 meter. Masih perlu belajar lagi nih pakai ini Ces. Jadi kalau di tempat-tempat luas saya rasa bisa ini pakai ini. Kita coba di kolam-kolam ke sana lagi Ces, siapa tahu ada gabusnya untuk lauk hari ini. Ayo lanjut cus. Lumayan Ces. Oh. Aw, amis Ces, amis. Lanjut.
CSku. Ternyata pakai BC itu casting, pengen belajar ternyata susah. Susah gampang, perlu didalami lagi nih belajarnya pakai ini. Ini kolam untuk belajar ya. Nanti kita pakai di tempat-tempat luas lah. Karena, oke, kita lanjut ya, belajar di kolam, belajar. Lanjut. Zong Chess. Oke CS ku, saya sudahi dulu nih sampai di sini videonya. Hari ini cuma jalan-jalan tadi, tapi bawa pancing coba-cobain ini pancing baru. Alhamdulillah hamis hari ini CS ku. Cuman walaupun dapatnya 1 ekor tapi puas lah. Insya Allah belajar lagi karena belum bisa terlalu pakai ini sih. Nanti mohon penjelasannya, pencerahannya untuk memakai ini, caranya seperti apa, bagaimana bagusnya, lemparannya bagaimana, nanti tulis di bawah kolom komentar CSku ya. Oke CSku, hari ini dapat 1 ekor. Lumayan besar ini CSku. Alhamdulillah amis nih jalannya. Oke, cukup untuk makan siang hari ini. Oke CSku, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.